Tikilluarit Miss Bella Beautymut, ullumi eqqartussavara juullimi tunissutissaqqissut, utoqqatseraluarpara suli nuannersuugama kisianni pisiniarfilerillattaarnikuuvunga feriarninni taava naak takutikkusussinnaasakka amerlagaluarpasippoq nammineerlunga oori atorlugit pisiarinikuusakka nuisittarakkit allatut ajornartumik killeqartarami qanoq taassanerpoq. Kisianni aajuku eqqartorusunnikuusakka, aallaqqaammut ima iverutit assigiinngitsut qanoq kusassaataasinnaasut eqqaarusuppakka una. Pisiffimmi pisiaraara, massakkut mutiulluarmat sanningasuni, qanormaa assammiuteqarneq imaluunniit iveruteqarneq ujamaqarnerluunniit. Una uanga assut nuannaraara uani sammitikkaanni taava qaamasuni krystalitaqarpoq taava kisianni tunutsikkaanni qernertunik krystalitaqarluni taava kalunneeratta aamma qernertooriarluni qaqortunngorput. Taava taanna pisiffimmi 100 kronimik 100 kronilerlugu pisiaraara. Ima eqqarsarpunga t-shirteqaraanni printertaqanngitsumik taanna atorsinnaallugu kusanartorujuussalluni. Taava ima inuusuttunut arnanut tamanut tunniussassaqqittorujussuarmik takorloorpara. Ima ilisi qanoq soorlu suliffissinniluunniit makitsimagussi immissinnut tuniniarlusi. Ima oori killeqarsimappata assersuutigalugu 100 kronimik una 100 kroneqarpoq, torrallunilu mutiullunilu, nuannaassagaluarpara nammineerlunga ammaraluarpoq taamaattoq. Taava tullinnguuppoq tilbudi uku pisiaraakka. Ima ittoq. Aamma pisiffimmi marluk 50 kronillu una 129-qarnikuuvoq. Taava soorlu aamma qernertumik kjoleqassagaanni kusanartorujummik atorneqarsinnaavoq. Taava iverutitut aamma atorsinnaasut immaqa ukiortaakkunni juullikkunni tulluartorujuit inuusuttuaqqani inersimasunut atorneqarsinnaasut. Taakku ujamik kingulliit takutitakka taannalu marluutillit 50 kronerpaa. Soorlu amerlasuunik tunniussissaguit taakkunani katersueriarlutit aggorlugit allanut tunniussuussinnaavatit aamma. Nuannareqqinnaarpakka sapangaaginnargaluarpoq taava kisianni qillaraarami ukiutoqarsiorpalaarluni. Nuannaraakka taakku tunniussassaqqissut isigaakka. Taava aamma aajuna tilbudioriarmat pisivunga misilinnikuunnginnakku Dennis Knudseniminngaanneersut. Minus 30 procenteqarpoq taava 139 kroneqarluni nalinginnaasumik. Liipi ilaanni piffeqariasaartarpoq liipi soorlu una sakkortooq arlaanniilluta tarrarsuup imannak isigalugu ila præcisiunerlugu ikkuttariaqartumik. Taava kisianni piffissaqanngikkaanni arlaanniikkaanni sivisuumillu liipi atatikkusullugu taava una piukkunnartorujussuartut takorloorpara liipi tussitut taasinnaasoq. Ammarsinnaasuuguni. Matullu taanna isikkoqarluni. Una qalipaat toqqarpara kusaginerugakku. Taava siggunni uani tulluarsorinerullugu. Aappaluartoq fuchsiamik ateqarpoq una qalipaat. Taava siggunut atussooq. Taava paneriarpat allarummi qanoq allartiminilaariarlugu taava piareersivisumik taava atorluni. Taava aamma aajuna kusagilerlugu piukkunnarilerlugu taske, qaqortoq qernertoq, stoffi taava pitsaarpasittorujuk aamma Pieces-iminngaanneersoq Pisiffimmi pisiaraara 130 kronilik. Ima kajungersunik ammartarfeqarpoq. Taava kalunnitaqarluni. Qernertumik akornatigut qanoq taasarpaat amingasumik kalunnertalik. Taava soorlu juullikkut ukiortaakkut atorneqarsinnaalluartoq aammalu festerfiuinnanngikkaluamik aamma atorsinnaalluni inequgilerlugu assut taanna piukkutilerpara aamma aningaasivik mobili, pinnersaatillu assigiinngitsut imarisinnaammagit angissusaa naammammat. Angisoorsuunngilaq kisiannilu imaqarluarsinnaalluni. Taanna assut piukkutilerlugu pisiaraara aamma. Taavalu akisunerulaarnik ingerlaqqeriarutta. Immaqa tunisassat soraluarisinnaavat, soralussaq inuusuttunngoreersimasoq. Imaluunniit anaanat, imaluunniit arlaat arnaq inersimanerusoq imaluunniit inuusuttoq. Taava kisiannilu nalullugu suna nuannarineraa taava immaqa iluamik tunerusukkaluarluni naluleqqillugulu. Taava una takulerpara assorujussuaq nuannarilerlugu Dioriminngaanneerpoq 185-eqannguatsiarpoq. Taartorujummik. 185-eqannguatsiarpoq. Taavalu neglelakkiulluni. 185-eqarpoq qassissaataanerpoq. Allaaqutigivaa juullikkunni saqqummertuugami imatut pooqarnera. Taavalu assilissuara takutillugulu qanoq qalipaateqarnersoq kusanartorujummik qalipaateqarpoq ukiortaarsiorpalaartorujussuulluni, allanilu takorpiarnikuunagu uanga taanna qalipaat. Taanna ammaraluarukku tunisillunga assaa luksusersuarmik tunisippoq soorlu taamani eqqarsassagaluarpunga. Taavalu kisianni ilumoortumik 300 taamannaartariaqarnanga. Taava aamma massakkut mutiugami siggutaartut. Taava una atorpara aamma Dioriminngaanneersoq taanna akisulaarpoq. Taavalu aamma nalunngittariaqarluni ilumut taanna pilerigigaa ila kikkut tamarmik taanna qalipaat atussallugu sigguminnik nuannarisorsuusannginnamik ilaasa, kisiannilu ilaasa nuannarisartorujussuullugu. Taanna pisiaraara atullattaasorujussuuara uanga nammineerlunga qalipaatit nuannarigakkit. Qalipaatinik nuannarisaqarpat aamma taanna tunniutissallugu piukkunnartorujussuuvoq, tunisittoq nalunngilara nuannaartorujuusussaammat. Taava aamma qalipaat taannaassanngippat aamma una Chaneliminngaanneersoq piukkussinnaasorujussuuara liipini allani tamani allaanerummat. Liipi amuniaraanni tooqqaariarlugu aatsaat liipitaa nuisissinnaagami. Qalipaat uanga una pigaara, ima sulilu atorlugu misilinnagu kisianni atussamaarpara juullikkunni assut piukkukkakku, qalipaat aappaluartoq sakkortuummat. Taavalu qalipaatigissut immaqa atorpiartanngippagit kisiannili suli luksusiulaartumik tunniusserusullutit. Taava una piukkussinnaasorujussuuara aamma Dioriminngaanneersoq. Nammineerlunga ulluinnarsiutitut atortarpara, luksusiunerulaartunik atorusussagaangama, siggummi qalipaataat assigingajappaat kisianni pitsaaneruinnarluni. Taava atoruminartorujussuuvoq læbepomadetut, misiginarpoq atorlugu nipoqqutannani tipeqarnanilu, iluarisorujussuuara una qalipaataa Nude 459 normua. Tassa taanna piukkunnartorujussuuvoq ila, luksusiunerulaamik tunniusserusukkuit. Taava immaqa inuusunnerusunut læbit tunniussaqarusukkuit ima ittut Rimmeliminngaanneersut Matasimi pisiaraakka uku, 80 kroner sinnilaarlugit akeqarput. Qalipaatit assigiinngitsut amerlasuut pigivaat. Aana Love Me. Aamma aana Pink Fame. Qalipaatit assigiinngitsorpassuit pigivaat. Uangalu aamma nammineerlunga qalipaatit assigiinngitsorpassuit pigalugit nuannaralugit iluareqalugit. Uku akisuunit sanilliullugit ilaanni atornerullugit iluarinerusinnaasarlugit ulluinnarsiutitsialaammata qalipaatigissut atoruminartut, tipeqartorsuunngitsullu. Imatut, ima atoruminartorujussuugami. Matasimi assigiinngitsut gaveæskit tikerarsimapput, unalu uanga nammineerlunga soqutigalugu misilikkusullugu pisiaraara imatut isikkoqarpoq poortoreernikoq juullernissaanut piareereerpoq poortoreersimalluni. Taava iluaniipput. Taavalu iluaniippoq ima ittoq Lancômeminngaanneersoq, Doll Eyes Hypnoseminngaanniit. Imaluunniit killormut, Lancômeminngaanniit Hypnose Doll Eyes. Imarivai angissusia tamaat, Hypnose Doll Eyes, taava mini øjencreme, taavalu mini øjenmakeupfjerner, imaattoq uuliartaqanngitsoq. Tassa taakku pinerullugit taanna pisiaraara assigiinngitsorpassuarnik peqarpoq. Neriuppunga siunissaq qaninnerpaamik aamma misissueqqilaariarlunga imaassinnaasoq. Ima ittumik assigisinnaasaanik saqqummersitseqqittunga. Neriuppunga nuffattorsuunngitsusi nuanniippallaarujussuaqaaq ullorpaaluit innangalaarami misigisimavunga qaammaterpassuit innangasimallunga. Ajunngikkisi takoqqiliivippugut. Bye.